Dongi nina Adonai matu si Musa, idaon umanon si bainoku tu kajapik aun, ay makite ite tangan nagogo, loason nama amulao, cala makite ite tangan nagogo, ojakon na hamu siantanona. Akup ni, diok debata matu si Musa, audo Adonai ina, cala hupapata kau tu si Abraham, tu si Ishak, tu si Jacob, magoak debata, nasun hinagogo alai dang di paboto-boto nasida yang gogo aku Adonai rupa hoto uhut pada kutu nasida mangaleo tu nasida tano Kanaan tano pai solatan nasida jalan nungau tangyot anggup ni hala Israel akan napi nakatoba ni hala Mesir jalan mangingotau di padaku di ini bawa matu hala Israel audo Adonai jala paruao kudu abu sian akta ulaon go di hala Mesir jala paruao kudu abu sian pakato banal nasida jala tobuso kudu abu makite ite tangan akoto o makite ite akta ugo kurang jala aino kudu abu kaya bang soku au kabere batamuna asa di koto abu au do Adonai di batamuna na pagwa kamu sian ulaon go di Mesir asa utogyo kama utano na umamakot leo noku tu si Abraham si Ishak tu si Jacob leo noku mai baik kaptalian guna audo Adonai dungi ipakwa si Musa masomoni tu hala Israel alai dang ditajon nasida si Musa dibain hagogota ditodi do dibain ulaon nagengei jadi ido Adonai mati si Musa din nama topot ma dok ma tupik aun raja ni Mesir asa di luas hala Israel waksian tanona alai ni nasi Musa ma di jolo ni Adonai ida ma gari hala Israel tang di tangyon nau di dia mata gawon tangi honon ni raja pik aun nau jala tardila na halang doau jadi dio Adonai mati si Musa do tu si Aaron jadi lion paketa donon nasida tu hala Israel do tupik aun raja ni Mesir asa di pagwa hala Israel siata no Mesir on ma aka hogong nama pupu aka anak ni si Ruben buha baju ni si Israel si Hanok do si Palu Hezron do Karmi ima aka opusian si Ruben ia aka anak ni si Simeon Jemuel Jamin Ohad Jakin Zohar do Saul anak ni bogu Kanaan ima aka opusian Simeon ia aka goal ni anak ni si Lepi maingi huton opun nasidabe si Gerson Kohat do Merari ia umur ni si Lepi 137 tahun lelengna ia aka anak ni si Gerson libui do Simei mangihutun opun nasidabe ia aka anak ni si Kohat Amram Isebar Hebron do Usiel ia umur ni si Kohat 137 tahun lelengna ia aka anak ni si Merari Mahli do Musi ima aka opun ni si Lepi mangihutun paktubuna alai dibuat si Amram ma si Jokibet na burunai bainjol mana kabi tubuhon ma di ibana si Aaron do si Musa ia umur ni si Amram 137 tahun lelengna ia aka anak ni si Isebar Kora Nepek do Sikri ia aka anak ni si Usiel Misael Elzaban do Sitri alai dibuat si Aaron ma si Eliseba bogu ni si Aminadab iboto ni si Nahason bahenjol mana jala ditubun di ibana si Nadab do si Abihu si Eleazar do si Itamar ia aka anak ni si Kora Asir Elkana do Abiasab ima aka opu ni halakora alayango si Eleazar anak ni si Aaron dibuat dosa dasiat aka bogu di si Putiel bahenjol mana jala ditubun di ibana si Pinehas ima aka horong ni halepe magopu-gopu mangihutun maga nasidabe ima si Aaron do si Musa na pinakulingan ni Adonai mandok tu nasida togyo kamu ma
halak Israel huwag siyang tanong Mesir mangikuton punguan nasida be. Nasida akan namadok tu Fir'aun raja siya Mesir asa ditugyon nasida halak Israel huwag siyan Mesir masih Musa doko si Aaron. Jadi nasadari dipakulingi Adonai si Musa di tanah Mesir. Dido Adonai matu si Musa, au do Adonai patolas matu Fir'aun raja ni Mesir sudah hata nauto nauto. Alai ni nasi Musa ma dijolo ni Adonai idama pagdilan na halang doau di dia mataga montangi honon ni Fir'aun ni au.